situashon awendia ta di AZV? Finansieramente e fondo di AZV ta un fondo hopi stabil. Nos a sera aña pasá atrobe ku un surplus. Nos ta mira ku despues di pandemia ora ekonomia a rekuperá e BAZV ku ta karga un parti di e entradanan di AZV a oumentá konsiderablemente i parsialmente na motibu di introdukshon di BAZV na frontera. E último kuatro añanan nos tin un surplus, ku ta mustra ku aña aki tambe lo tin un surplus. Pero si na kaminda nos ta mirando ya kaba ku e surplusnan aki ta bai ta den deficit pasobra e kantidat di asegurado òf e demanda di kuido ta bai sigui oumentá e próksimo añanan akinan, prinsipalmente impulsá pa envehesimentu di nos poblashon i tambe pa malesnan króniko. Awor esei ta trese tambe kunele ku nos por konta ku e próksimo dies, binti aña ku nos lo tin un seguro general? Nos proyekshonnan a largo plaso, mi ta bisa na 2022, 23 nos ta desaroyá un modelo ku ta yuda nos proyektá e gastunan i entradanan pa futuro. Nos por bisa ku pa e próksimo dies añanan e fondo tin lo tin sufisiente pa pa kubri su gastunan. Awor, naturalmente, pa gastu i entrada bo tin ku manehá. Pues konstantemente bo tin ku monitor e situashon i ahustá unda mester ahustá pa mantené e pagabel den tempu. Pues si nos keda manehá esei, nos nos por tin un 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 seguro ku ta bai kumpli ku komunidat e próksimo diesinku binti añanan. Nos por bisa ku azv lo por amplia den su servisionan ke ta duna su aseguradonan òf nèt lo kontrario, mester kòrta di algun servisio? No, na momento akinan no tin nesesidat pa kòrta den derechonan pa hasi e pakete di seguro ménos. Amplia lo por amplia. Ampliamentu ta bin tin biaha di mes tambe. Awor ke nan nos ta opservando e introdukshon òf e strukturashon di e kuido di obesitas ku ta na kaminda. Nos mira ku mundialmente tin diferente remedinan ku a bin ariba merkado i tin diferente intervenshonnan ku ta wòrdu kuminsá aseptá pa wòrdu involukrá den den pakete. Esei ta algu ku nos ta premirá ku ta bai bin den futuro ku nos tin ku tuma. Pero asina bo tin diferente otro téknika i teknologianan ku ta bin aserka. Último a amplia e pakete ku ku logopedistanan. Pues Tin espasio pero naturalmente a no ta na a nos komo organo ehekutivo di AZV pa amplia pakete, ta un pakete ku tin ku wòrdu amplia dor di gobièrnu huntu ku Parlamento di Aruba. AZV tin su retonan ku nan? Sigur. E reto mas grandi ku nos tin awor aki nan komo AZV ta pa nos por sostené e sektor di kuido pa tin e kapasidat sufisiente Pa atendé nos aseguradonan, nos tin den diferente spesialisashonnan, tin listanan di espera ku nos kier mira nan baha, nos tin e fondo tambe pa paga pa baha, solamente ku nos no ta hayando e spesialistanan ni den region ni na Oropa pa yuda nos den e proseso akinan. Pa lokual ku ta vergrijzing, esaki nos sa ku e próksimo añanan esaki lo bai konosé un oumento masha grandi mes den inwonersnan di Aruba. Kon bosonan ta prepará pa esaki tambe den e sentido di e aseguradonan ku ta bai ta drentando e paketenan kinan di vergrijzing? Oke, ora kinan nos tin pa ku e demanda ku nos ta kresiendo, bo tin un e e enbehesementu, nos a sera aña ku kasi 22.000 asegurado riba 65 aña, pa e próksimo dies añanan e ta bai ta oumentando na 35, 36 mil persona ariba 65 aña. Na mes momento nos nos a kuminsá prepará den e den e pa ku e reto akinan dor di fortifikashon di e kuido di promé liña ku ta bo kuido di dòkter di kas, duna e dòkter di kas uno un kontrakt ku ta stimulá ke ta mira mas hende, dos Nos a bin ku e POH somatiknan pa yuda e e dòkter di kas atendé e grupo akinan, ku tin tambe un modulo di kuido di hende grandi, di adulto mayor, i e POH GGZ. So nos ta trahando pa fortifiká e e e kuido di promé liña. Nos a yega, aña pasá nos a yega e meta ku nos a pone pa binti 27 pa loke ta trata e kantidat di dòkter di kasnan ku nos ta deseá di tin. Nos tin ku bisa si ku nos tin un otro reto awor akinan, ku ta e e e reto ku a bin ku e e e fleksibilisashon pa duna permiso pa establesé establesé na Aruba. Nos ta expect ku esaki ta trese un adishonal 8000 asegurado nobo pa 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 Aruba. Anto einan nos tin un reto pa nos pais traha pa amplia e kantidat di dòkter di kas. Pasobra bo dòkter di kasnan ta. keda hopi importante pasobra den nos sistema nan ta loke nos ta yama gatekeepers, poortwachters. Nan ta e prome liña, nan tin ku percura yuda bo lo mas tanto posibel pa soluciona problema den prome liña y no pasa nan pa e specialisacion cu ta di dos liña cu ta hopi mas dificil tambe pa haya mas hende. Pero nos tin un reto eynan, nos tin un reto pa yena e cuponan di e estudio di Dòkter Casuncina IMSA hunto cu Universidad di Amsterdam, ta retonan cu nos tin. Aña pasa of ta dos aña pasa caba nos a nos ta financiando un reumatólogo cu anteriormente nos no tabata tin, como que nos tin un reumatólogo, nos tin un hematólogo tambe segun mi ta e nomber. Pues bo ta amplia tambe den den tipo di di specialistanan y unda cu tin mester reenfuerzo nos sa cu tin listanan di espera pa cu urologia, pa pa cu pa cu imagen MRI nos tin problema pa haya radiologonan tin nos tin e retonan grandi einan. Nos tin retonan grandi pero hunto cu sector, hospital, IMSA nos ta y respaldo tambe por cierto nos ta trahando wak con nos por keda haci Aruba atractivo pa trece e profesionalnan Pa sera aliansanan tambe, so no ta tur ora kisas bo ta bai logra trese un un spesialista, pero bo por sera aliansa ku hospitalnan ku por tin un forma di di rotashon. Pues nos mester bira hopi kreativo pa nos keda perkurá pa nos tin un kapasidat mínimo nesesario pa atendé e demanda di kuido di e poblashon di Aruba. I por último, e vishon di AZV. Uno, nos mester perkurá pa kuido ta aksesibel pa tur persona igual. Dos, ku e kuido ta di bon kalidat. Tres, ku e kuido ta pagabel i efisiente i efektivo.